Srimad Bhagavatam ki jai. Jai Shri Shri Guru Ram. Jai Shri Guru. Today, Nitish Prabhu, Yusuf will translate lecture. So today we'll discuss a very interesting topic. आज हामी एउटा निकै रोचक विषयमा चर्चा गर्न जाँदैछौँ। How we can be free from stuck position. हामीहरू बद्ध अवस्थाबाट कसरी मुक्त हुन सक्छौँ भन्ने सम्बन्धी चर्चा गर्छौँ। You know, once I fell down in some place where they make, how it's called, I don't know, black color, very sticky. It is using actually for roof, to protect roof from water, such substance. Yeah. के भन्छ अलकत्रालाई इंग्लिशमा? Asphalt. Not like charcoal. asphalt, liquid. Yeah. In Nepal. Alcatra. So this alcatra of asphalt stuck. It's very difficult, be free from this. This is our position in material world. And we will discuss this topic today. कहिलेकाहीँ बाटोमा अलकत्रा ओछ्याइएको बेला त्यसमा खुट्टा अड्क्यो भने निस्किन निकै गाह्रो हुन्छ र यो भौतिक जगतमा हाम्रो अवस्था पनि त्यस्तै छ। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। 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 नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं तो जयमुदीरयेत्। So we're reading third canto, status quo, chapter 7, some questions from Vidura to Maitreya, text 7 and 8. आज हामी Is written 7, yeah? तेस्रो स्कन्धको 7औं अध्याय विदुरद्वारा अन्य प्रश्नको श्लोक 7 मा चर्चा गर्दैछौँ। एतास्मिन् मे मनो vidvan। एतास्मिन् मे मनो विद्वान्। एतास्मिन् मे मनो vidvan। एतास्मिन् मे मनो विद्वान्। खिद्यते ज्ञान-सङ्कटे। खिद्यते ज्ञान-सङ्कटे। खिद्यते ज्ञान-सङ्कटे। खिद्यते ज्ञान-सङ्कटे। तन्नः parāṇuda vibho। तन्नः parāṇuda vibho। तन्नः parāṇuda vibho। तन्नः parāṇuda vibho। kaśmalaṁ mānasaṁ mahat। kaśmalaṁ mānasaṁ mahat। kaśmalaṁ kaśmalaṁ mānasaṁ mahat। एतास्मिन् मे मनो vidvan। एतास्मिन् मे मनो विद्वान्। खिद्यते ज्ञान-सङ्कटे। खिद्यते ज्ञान-सङ्कटे। parāṇuda vibho। तन्नः parāṇuda vibho। kaśmalaṁ mānasaṁ mahat। एतास्मिन् मे मनो विद्वान्। एतास्मिन् मे मनो विद्वान्।
jñāna-saṅkaṭe khidyate jñāna-saṅkaṭe parāṇuda vibho anna parāṇuda vibho mānasaṁ mahat kaśmalaṁ mānasaṁ mahat etasmin me mano vidvan jñāna-saṅkaṭe anna parāṇuda kaśmalaṁ mānasaṁ mahat etasmin यसमा मेरो मन vidvan हे विद्वान khidyate कष्ट दिइरहेको छ अज्ञान अविद्या saṅkaṭe सङ्कटमा tat यसै कारणले गर्दा naha मेरो parāṇuda स्पष्ट गरिदिनुहोस् vibho हे महान kaśmalaṁ मोह mānasaṁ मन सम्बन्धी mahat महान अनुवाद तत्पर्यात of His Divine Grace Bhaktivedanta Swami Śrīla Prabhupada की हे महान एवं विद्वान पुरुष मेरो मन यस अज्ञानको सङ्कटद्वारा अत्यन्त मोहग्रस्त भएको छ त्यसै कारणले गर्दा म हजुरसँग प्रार्थना गर्छु कि हजुरले यसलाई स्पष्ट गरिदिनुहोस् तात्पर्य यस्तो मानसिक मोह जस्तो यहाँ विदुरले प्रस्तुत गर्दै हुनुहुन्छ कुनै जीवहरूसँग पनि यस्तै घटना घट्छ तर सबैसँग होइन किनभने यदि हरेक व्यक्ति मोहित हुन्छ भने कुनै प्रबुद्ध व्यक्तिद्वारा त्यस्तो समस्याको समाधान गर्ने कुनै सम्भावना नै रहँदैन We read also next shloka. हामी 8 पनि पढ्छौं Shishuka uvacha sa idham chudita-kshatra tatva jigyasuna muni pratyaha bhagavachitaha smayannivagata smayaha. Translation. Shri Shukadeva Goswami said, O King Maitreya, O King Maitreya, being thus agitated by the inquisitive Vidura, at first seemed astonished, but then he replied to him without hesitation, since he was fully God conscious. श्रील सुखदेव गोस्वामीले भन्नुभयो हे राजन यसरी जिज्ञासु विदुरले प्रश्न सोध्नु भएपछि श्री मैत्रेय मुनिले सर्वप्रथम आश्चर्य प्रकट गर्नुभयो किनभने यसपछि उहाँले कुनै हिचकिचाहट महसुस नगरिकन त्यसको उत्तर दिनुभयो किनकि उहाँ पूर्ण रूपले कृष्ण भावना भावित हुनुहुन्थ्यो
तात्पर्य श्री मैत्रेय मुनि भागवत चेतनामा अवस्थित भएको कारणले गर्दा विदुरद्वारा सोधिएको यस्तो परस्पर विरोधी प्रश्नले उहाँलाई आश्चर्यचकित बनाइदिने कुनै कारण थिएन। त्यसैले भक्त हेर्दाखेरि आश्चर्य व्यक्त गर्ने भए पनि या उहाँ त्यस्तो आश्चर्य व्यक्त नगर्ने भए पनि यस्ता प्रश्नहरूको उत्तर उहाँले दिन सक्नुहुन्छ। उहाँ तुरुन्तै पूर्ण एकचित्त बनिहाल्नुहुन्छ र उचित तरिकाद्वारा विदुरको उत्तर दिनतिर लाग्नुहुन्छ। यस्मिन् विज्ञाते सर्वमेवं विज्ञातं भवति। जुन व्यक्ति भगवत भक्त हुन्छ ऊ कहिलेकाहीँ उसले केही हदसम्म भगवानको बारेमा जान्छ र भगवत भक्तिले उसलाई भगवत भक्तिद्वारा प्राप्त भगवत कृपाले उसलाई प्रत्येक वस्तु बुझ्नको लागि समर्थ बनाइदिन्छ। यद्यपि भक्त हेर्दाखेरि अज्ञानी रूपमा व्यक्त हुन सक्छ तर ऊ प्रत्येक जटिल विषयको बारेमा पूर्ण ज्ञान उसले प्रत्येक जटिल विषयको बारेमा पूर्ण ज्ञान प्राप्त गरेको हुन्छ। Om Gyana-timirandhasya Gyananjana-shalakaya Chakshur-miritam yena tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhishtam Stapitam yena bhutale Svayam Rupam Kadamahyam Dadati Svapadantikam Vandeham Shri Guru Kshitapada Kamalam Shri Gurun Vaishnavam Cha Shri Rupam Sagrajatam Sakagana Ratunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadhutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitam Cha He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanusute Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpatarubhyacha Kripa Sinhupevacha Patitanam Pavanepyo Vaishnavipyo Namo Namah Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktavrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Om Tat Sat. Spiritual life starts when we have desire to know truth about God, about ourselves. आध्यात्मिक जीवन जब हामीले भगवानको बारेमा तथा आफ्नो बारेमा सत्य बुझ्न चाहन्छौं, सत्य तथ्य बुझ्न चाहन्छौं तब सुरु हुन्छ। In Vedic Shastra it's mentioned Athata Brahma Jigyasa, time came to ask about absolute truth. र वैदिक शास्त्रहरूमा पनि अथातो ब्रह्म जिज्ञासा बताइएको छ कि अब समय भयो परम सत्यको बारेमा जिज्ञासा राख्ने। And here also mentioned Tattva Jigyasa, so the same, to have desire or anxious to inquire about truth. र यहाँ पनि तत्त्व जिज्ञासाको कुरा गरिएको कारणले उही कुरा बताइएको छ कि परम सत्यको बारेमा जिज्ञासा गर्ने चाहना व्यक्त गर्नुपर्छ। And from where we can know truth?
र कहाँबाट सत्य प्राप्त गर्न सकिन्छ त? Only from person who already has known truth and from Shastra. जसले पहिल्यै त्यो परम सत्यलाई बुझिसकेको छ उसबाट र शास्त्रबाट. That's why bhakti starts when somebody accepts authority of Shastra and spiritual master or some devotee. त्यसैले भक्ति भनेको तब सुरु हुन्छ जब व्यक्तिले शास्त्र तथा भक्तको माताहतमा रहेर कार्य गर्न ऊ सहमत हुन्छ. And in Srimad Bhagavatam we can find many examples when somebody came to Guru to ask some questions, and by such association he achieved some spiritual perfection. र हामीले शास्त्रमा नि यस्तो विभिन्न उदाहरणहरू पाउँछौँ जब कुनै व्यक्ति गुरु समक्ष पुगेर केही प्रश्नहरू राखेको हुन्छ र उसले बिस्तारै गरेर उसले पूर्णता प्राप्त गरेको हुन्छ. And this story is the same. Maitreya Muni, because he was Bhagavad Chittaha, means God conscious, he without hesitation immediately gave proper answer to the question of Vidura. र अहिलेको यो प्रसङ्गमा पनि मैत्रेय मुनि भगवत भक्तिमा अवस्थित हुनुभएकोले गर्दा उहाँले तुरुन्तै नहिचकिचाइकन विदुरजीको प्रश्नहरूको उत्तर दिनुभयो. And Vidura, actually for benefit for all people, ask very important questions. र विदुरजीले सबै जनमानसको हितको लागि उहाँले निकै महत्त्वपूर्ण प्रश्न सोध्नु भएको छ. In previous shloka, Vidura asks this: how it's possible that pure soul, who is always conscious in all circumstances, become engaged in ignorance activity? र उहाँले अघिल्लो श्लोकमा सोध्नु भएको थियो कि आत्मा जुन पूर्णतः शुद्ध हुन्छ त्यो कसरी कुनै भौतिक गतिविधिमा चाहिँ संलग्न हुन सक्छ त? And how it's possible that living entity, suffering, even Supreme Lord as super soul, situated in everybody's heart. र त्यसपछि अर्को प्रश्न पनि विदुरजीले सोध्नु भएको थियो कि जीव सँगसँगै हृदयमा भगवान विराजमान हुनु भए तापनि किन जीवले चाहिँ दुःख कष्ट पाउँछ त? And Vidura says that mind is bewildered by some contradictions. र यहाँ भन्दै हुनुहुन्छ मैत्रेय मुनिले कि मन चाहिँ कहिलेकाहीँ कुनै विरोधाभासले गर्दाखेरि भ्रमित हुन जान्छ. One of to achieve success in spiritual life, we need establish at first principles of bhakti. र आध्यात्मिक जीवनमा प्रगति गर्नका लागि सर्वप्रथम त भक्तिको मूलभूत सिद्धान्तमा हामी अवस्थित भएको हुनुपर्छ. And from 7 main items of Sambandha Gyan, 2 of them, it is understand the position of the jiva in conditioned and liberated state. र सम्बन्ध ज्ञान सम्बन्धी 7 वटा सिद्धान्त मध्ये 2टामा चाहिँ जीवको बद्ध तथा मुक्त अवस्थाको बारेमा चर्चा गरिन्छ. Until we not understand this, our spiritual practice will be not effective. यो कुरा नबुझेसम्म हाम्रो कुनै पनि आध्यात्मिक साधना चाहिँ त्यति फलदायक हुँदैन. And if somebody imitate great devotees, like talking or doing something in connection with activities of Radha and Krishna,
it is not give such real effect and feeling. र कुनै प्रबुद्ध भक्तको नकल गर्दैमा वा राधा कृष्णका गतिविधिहरूको नकल गर्दैमा त्यस्तो जुन आधिकारिक एउटा भाव उत्पन्न हुनुपर्ने हो त्यो उत्पन्न हुन सक्दैन. It's like you try feel something subtle with your fingers, but on your on your hand you put some gloves. यो त कस्तो भयो भन्दा तपाईले आफ्नो औँलाद्वारा कुनै एउटा वस्तुलाई स्पर्श गर्न चाहनुहुन्छ तर हातमा चाहिँ पन्जा लगाउनु भएको छ. Yeah. The same. We are in contact with transcendental activities, chanting, hearing, but if we are not realize some principles of bhakti, some bandha-gyan, we are not feeling this real transcendental energy. We are not a real spiritual life. र हामीहरू जप गरिरहेका हुन्छौं, कीर्तन गरिरहेका हुन्छौं, तर यदि हामीले यो भक्तिको आधारभूत सिद्धान्तलाई बुझ्न सकेनौं भने हामीले जुन वास्तविक आध्यात्मिक आनन्द छ त्यसलाई अनुभव गर्ने सकिरहेका हुन्नौं. Like some people, for example, they look in some movie in TV or internet, and they're feeling something, but in the same time they understand that they're different. It's not touch them, their heart. जस्तै जब हामीले टिभीमा कुनै एउटा फिल्म हेरिरहेका हुन्छौं त्यतिखेर चाहिँ सबै कुरा हामीले हेर्दा हेर्दै पनि त्यसले हामीलाई कुनै प्रभाव पार्दैन किनभने हामीलाई थाहा हुन्छ कि त्यो चाहिँ भिन्न कुरा हो, फरक कुरा हो भनेर थाहा हुन्छ. Especially now in time of COVID, people not living really, they're living like virtually. जस्तै अहिले मानिसहरू चाहिँ एउटा वास्तविक यथार्थ संसारमा अहिले यो कोभिड को कारणले गर्दा यथार्थ संसारमा बाँचिरहेका छैनन्. उनीहरू चाहिँ एउटा काल्पनिक संसारमा बाँचिरहेका छन्. It's called like what's called ersatz. Ersatz, it means for example, instead of rice, but some Chinese companies they produce plastic rice. It's looking nice, like the same rice, and even increasing and taste as rice, but it is plastic. It is not give you any benefit. यो त एउटा मृग तृष्णा जस्तै भयो. जस्तै चिनिया कम्पनीहरूले चामलको सट्टामा प्लास्टिकको चामल उत्पादन त गरे तर त्यो प्लास्टिकको चामलले जुन वास्तविक चामल हुन्छ त्यसले दिने जति जुन प्रभाव छ त्यो केही पनि दिन सक्दैन. So the same, to live live spiritually, to feel the spiritual life real, we need understand some principles of bhakti. त्यसैले आध्यात्मिक रूपमा जीवन यापन गर्न तथा आध्यात्मिक जीवन बाँच्नका लागि हामीले भक्तिका आधारभूत सिद्धान्तहरू बुझ्न जरुरी हुन्छ. And it is not so difficult. It is not so difficult, but we need to put our mind and intelligence to understand this topic. यो त्यति कठिन चाहिँ छैन तर हामीले आफ्नो मन तथा बुद्धिलाई यो विषय बुझ्नमा लगाउनु पर्ने हुन्छ. And if you want to actually understand it is more exactly, I can recommend you read Srimad Bhagavatam 11 canto. र यदि तपाईलाई यो विषयमा अझै विस्तृत रूपमा जान्ने इच्छा छ भने म हजुरहरूलाई एउटा सल्लाह दिन्छु. 11औं स्कन्द पढ्नुस्. Chapter 11. 11औं स्कन्दको 11औं अध्याय. Yeah. It's called The Symptoms of Conditioned and Liberated Living Entities. यसमा चाहिँ मुक्त तथा बद्ध जीवहरूको लक्षणको बारेमा बताइएको छ. We are saying that Bhagavatam gives answer of all questions. हामीहरूले भन्ने गर्छौं कि भागवतममा
सबै प्रश्नको उत्तर पाइने गरिन्छ। So, the same question as Vidura asked Maitreya, the same topic was between Krishna and Uddhava. र मैत्रेय मुनि र विदुरजी बीच जे प्रश्नहरू एक आपसमा जे प्रश्नहरू भएको थियो त्यही प्रश्नहरू उद्धवजी र भगवान कृष्णसँग पनि त्यही प्रश्नहरू भएको थियो। And Krishna says in the first shloka of this chapter, र यो अध्याय 11औं स्कन्द 11औं अध्यायको पहिलो श्लोकमा भगवान कृष्णले भन्नुहुन्छ Badha mukta iti vyakya gunato mena vastuha. Badha mukta, some living being there, badha or in bondage, and somebody mukta, liberated. यहाँ भगवानले भन्नुहुन्छ कि कुनै जीवहरू बद्ध अवस्थामा हुन्छन्, कुनै जीव चाहिँ मुक्त अवस्थामा हुन्छन्। Gunata mena vastutaha, it means due to the influence of the modes of material nature. यो चाहिँ तीन गुणको प्रभावले गर्दा हुन्छ। Found this. And Krishna says, my dear Uddhava, due to influence of the material modes of nature, which is under my control, the living entity is sometimes conditioned and sometimes liberated. भगवानले भन्नुभयो, हे मेरा प्रिय उद्धव, भौतिक गुणको प्रभावले गर्दा जुन मेरो नियन्त्रणमा भएका भौतिक गुणको प्रभावले गर्दा जीवात्मालाई कहिले बद्ध त कहिले मुक्त भन्ने उपाधि दिने गरिन्छ। Our acharyas, they are saying this is very important to understand actually position of jiva. हाम्रो आचार्यहरूले पनि भन्नुहुन्छ कि वास्तवमा यो जीवको वस्तुगत स्थिति बुझ्न निकै जरुरी हुन्छ। If we realize our position and situation, then we can understand the way how we can be free or get out from such situation. यदि हामीले आफ्नो अवस्थालाई बुझ्न सक्यौं भने त्यो अवस्थाबाट कसरी मुक्त हुने वा त्यो अवस्थाबाट कसरी निस्किने भनेर हामीले बुझ्न सक्छौं। Some devotees think that if we are nitya baddha in material world, it means we are eternally conditioned and actually we have no chance. कहिलेकाहीँ केही भक्तहरूले सोच्ने गर्नुहुन्छ कि हामीहरू नित्यबद्ध भएपछि हामीहरू शाश्वत रूपमै बद्ध अवस्थामा छौं र हाम्रो अब कुनै हामी मुक्त हुने उपाय नै छैन। If we are stuck like in fly in the net of spy, we have no chance actually. अब माकुराको जालोमा झिंगा फसे जसरी हामी फस्यौं भने त हामीसँग वास्तवमा कुनै उपाय नै हुँदैन। But Krishna says in the same shloka, however, the soul is never really bound or liberated. And since I am the supreme lord of Maya, which is the cause of material nature, I also never be considered liberated or in bondage. भगवानले यहाँ अगाडि बताउनुहुन्छ कि तर आत्मा कहिले मुक्त वा बद्ध नहुने भएकाले गर्दा र म मायाको परम स्वामी भएकोले गर्दा जुन मायाले गर्दा यो तीन गुणहरू प्रभावित हुन्छन्, म पनि कहिल्यै बद्ध वा मुक्त भनेर मलाई पनि कहिल्यै बद्ध वा मुक्त भनेर सम्झिनु हुँदैन। So Supreme Lord Krishna, he is the cause of all causes. भगवान कृष्ण सम्पूर्ण कारणहरूको पनि कारण हुनुहुन्छ। And what is the cause of the suffering of living being in material world? र यो भौतिक जगतमा जुन जीवात्माहरूले दुःख कष्ट पाउँछन्, त्यो दुःख कष्ट पाउने कारण पनि के हो त?
Krishna says here, Gunasya Maya Mulatvan. That mula, or the root of suffering, is an influence of material energy, Maya. यहाँ भगवान कृष्णले बताउनुहुन्छ कि सम्पूर्ण दुःख कष्टको मूल कारण भनेको माया वा तीन गुणको प्रभाव हो. And our acharyas and also in Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita mentioned that position of living beings in material nature, they are not eternal. र हाम्रो आचार्यहरूले पनि बताउनुहुन्छ कि जीवको जुन वास्तविक अवस्था छ is not eternal. Not eternal. शाश्वत छैन. It means it is another word using. It is anadi. अर्को शब्दमा भन्नुपर्दा अनादि. Anadi means beginningless. अनादि भनेको सुरुवात रहित. It means something have no beginning but have end. But has end. यसको अर्थ के हुन्छ? कुनै कुराको सुरुवात छैन तर अन्त्य चाहिँ छ. It means our position in this material world have no beginning, but we have chance, we have end to finish such life. यसको अर्थ के हुन्छ भने यस भौतिक जगतमा हाम्रो कुनै सुरुवात त छैन तर अन्त्य गर्ने अवसर चाहिँ छ. Also, Bhaktivinoda Thakur in one bhajan, he is saying, it is a bhajan started from this word, anadi karama phale, padi bhavarnana jale, taribhara nadikhi upaya. भक्तिविनोद ठाकुरले एउटा भजनमा गाउनु भएको छ. It's mentioned that as a result of my selfish activities, which are without beginning, anadi karama phale. मेरो स्वार्थी गतिविधिहरूको कारणले गर्दा जसको कुनै पनि सुरुवात छैन, I have fallen into the ocean of material existence. म यो भौतिक यो भवसागरमा डुब्न पुगेको छु. Yeah. And this is position of all living beings in material world. Then they they everybody born in ignorance. र यो भौतिक जगतका सबै जीवहरूको अवस्था नै यही छ कि उनीहरू जन्मजात अज्ञानी छन्. That's why it is recommended to accept spiritual master and start the process of bhakti. त्यसैले गुरुमा समर्पण भएर भक्तिको प्रक्रिया सुरु गर्ने सल्लाह दिएको छ. And question anyway, maybe some doubts remain that how it's possible that we are transcendental by nature and also Supreme Lord situated with us, and we are suffering and we are covered with illusion, we are covered by material nature. र कहिलेकाहीँ मनमा प्रश्न उठ्न सक्छ कि हामीहरूको अवस्था दिव्य छ तथा भगवान हाम्रो हृदयमा विराजमान हुनुहुन्छ तर पनि हामीले किन यस्तो दुःख कष्ट भोग्नु परिरहेको छ त. And in Shastra and also in Srimad Bhagavatam give an example about two birds. र शास्त्र तथा श्रीमद् भागवतमा पनि जन्मको बारेमा उदाहरणहरू दिएको छ. It's famous actually story, famous example from Shvetashvatara Upanishad. यो चाहिँ श्वेतश्वतर उपनिषदको एउटा प्रसिद्ध उदाहरण हो. Dva suparna sayujya sakhaya samana vikshat pari shashvata jate tayoran yak pipalam svatati anashnan anya bisa saksashiti. So there are two birds sitting on the tree.
एउटै रुखमा बसिरहेका दुईटा चराहरू छन्। One of them is eating the fruits of the tree, एउटाले त्यो रुखको फल खाइरहेको छ, while the other is witnessing the actions. र अर्कोले चाहिँ साक्षी भएर हेरिरहेको छ। The witness is the Lord, जुन साक्षी भनेको चाहिँ भगवान हो, and the fruit eater is the living entity. र त्यो फल खाने चरा भनेको जीव हो। So, in Bhagavad Gita, we also have such picture, yeah, where two birds sitting on the tree, and one bird eating fruits and other waiting when this bird looking at him. र हामीले यस्तो चित्र पनि देखेका छौं कि एउटा चराले फल खाइरहेको हुन्छ र अर्को चरा चाहिँ प्रतीक्षा गरेर बसिरहेको हुन्छ कहिले उसले मतिर आफ्नो टाउको मोड्ला भनेर। And actually this position of living being, Krishna also says in Bhagavad Gita, Bahuni me vyatitani, in 4th chapter, Transcendental Knowledge, he is saying, O Arjuna, we passed through many births. I remember all of them, but you cannot. र भगवत गीताको चौथो अध्यायमा पनि भगवानले बताउनुहुन्छ अर्जुनलाई, हे अर्जुन, हामीहरू दुवैले धेरै धेरै जन्म पार गरिसक्यौं, तर मलाई ती सबै याद छ, तिमीलाई चाहिँ याद छैन भन्नुहुन्छ। So it means that living beings in material world, they are conditioned by material nature. यसको अर्थ के हुन्छ भने जीवात्माहरू यस भौतिक जगतमा तीन गुणको प्रभावले बद्ध अवस्थामा परेका हुन्छन्। But Supreme Lord, he is free from such bondage. He is always on transcendental position. तर भगवान चाहिँ यो सम्पूर्ण बद्ध अवस्थाबाट मुक्त हुनुहुन्छ। But living beings, they always dependent. तर जीवात्माहरू सधैँभरि निर्भर हुन्छन्। People won't be free. They won't be, be independent from anything. They usually say, I have freedom. I want what I want. I will do. मानिसहरूले कहिले पनि भन्न सक्दैनन् कि उनीहरू कहिले पनि स्वतन्त्र हुँदैनन्। मलाई स्वतन्त्रता चाहियो, मैले जे गर्न मन लाग्छ त्यही गर्छु भनेर कहिले भन्न पाउँदैन। But Krishna explained, no, this is illusion. भगवान कृष्णले भन्नुहुन्छ यो त हुँदैन, किनभने यो त भ्रम हो। Nobody can be free from influence of material energy. कोही पनि भौतिक प्रकृतिको प्रभावबाट मुक्त हुन सक्दैन। Mama maya prapadyante, mayam tam tarantite, but who surrender to me, then he will be free from influence of material energy. तर जो ममा शरणागत हुन्छ ऊ चाहिँ भौतिक प्रकृतिको प्रभावबाट मुक्त हुन सक्छ। It means until people not accept the position of the Supreme Lord and not understand their position, they never be liberated from material energy. यसको अर्थ के हुन्छ भने जबसम्म मानिसले आफ्नो अवस्थाको बारेमा बुझ्दैनन् उनीहरू कहिल्यै पनि भौतिक जगतबाट मुक्त हुन सक्दैनन्। That's why only by process of bhakti living beings can be come on transcendental position. त्यसैले केवल भक्तिको प्रक्रियाद्वारा मात्र मानिस दिव्य अवस्थामा पुग्न सक्छ। It means that our Atma has potency, transcendental potency and power to be in transcendental position. यसको अर्थ के हुन्छ भने हामी जुन आत्मा रूपमा हामीसँग शक्ति छ त्यो दिव्य अवस्थामा पुग्नको लागि हामीसँगै त्यो शक्ति छ। This is eternal difference between position of the Lord and other living beings. यो भगवान र जीवात्मा बीचको शाश्वत भिन्नता जस्तै हो। That Supreme Lord, he is always in transcendental position. भगवान सधैँ दिव्य अवस्थामा हुनुहुन्छ। And living being, because it is belong to Tathastha Shakti,
it can be covered by material or by spiritual energy. र जीवात्मा चाहिँ ऊ तटस्थ अवस्थामा भएकोले गर्दा ऊ कि त आध्यात्मिक शक्तिको प्रभावमा हुन्छ कि त भौतिक शक्तिको प्रभावमा हुन्छ. So this is our choice, and it is our desire what we want. Then we are acting, and then something happens according of such desires. यो विकल्प तथा यो चाहना कुन चाहिँ रोज्ने भन्ने चाहिँ हामीमै निर्भर हुन्छ. त्यसपछि त्यही अनुरूप हामीले विभिन्न नतिजा पनि प्राप्त गर्छौं. Where is this? Jai Shri Sharada Govinda Hari Govinda Jai Jagannath Baldev Subhadra Mahaya Ki. I think that this in the same chapter, maybe 11th chapter, it is also very important point mentioned. Some devotees, they think if we are in ignorance, then by knowledge, by know something, we become free from illusion. We can become free and we become like liberated from material nature. मलाई लाग्छ कि सायद यही अध्याय यो 11औं अध्यायमै बताइएको होला. कुनै कुनै भक्तहरूले आफ्नो विचार प्रस्तुत गर्नुहुन्छ कि यदि हामी अज्ञानतामा फसेका छौं भने ज्ञानबाट मुक्त हुन सकिहालिन्छ नि. But actually it is not true, because only by knowledge, only by jnana, we cannot come out from influence of material energy. तर यो सत्य कुरा होइन, किनभने हामीले केवल ज्ञानद्वारा मात्र भौतिक प्रकृतिलाई पार गर्न सक्दैनौं. Of course, knowledge need. Without knowledge, we remain again in ignorance and suffering. अवश्य पनि ज्ञान पनि चाहिन्छ, किनभने ज्ञान बिना हामी फेरि अज्ञानता र दुःख कष्टमै फसिरहन्छौं. But this knowledge, it is a part of the process of bhakti. तर यो ज्ञान भनेको भक्ति प्रक्रियाको एउटा अंश मात्र हो. That's why we need to accept all process of bhakti, not only part of this. त्यसैले हामीले भक्तिको सबै प्रक्रियाहरू अवलम्बन गर्न जरुरी हुन्छ, एउटा अंश मात्र होइन. Not like whatever we want we accept, and then other we not accept. यो होइन कि हामीलाई जे मन लाग्छ त्यो स्वीकार गर्ने अनि जे मन लाग्दैन त्यो स्वीकार नगर्ने. Like this famous example of one Muslim. एउटा यो प्रसिद्ध उदाहरण छ मुसलमानको एउटा उदाहरण. Once one what's called Muslim mullah. One mullah, he chastised one Muslim. He told, "What are you doing? You're doing so bad activities, some sinful activities. It's very bad. It's very bad." एकचोटी चाहिँ मुसलमानको मुल्लाले एकजना मुसलमानलाई चाहिँ गाली गरिरहेका हुन्छन्. के गरे यार तिमीले, यो यस्तो पाप गर्ने हो, यो एकदम नराम्रो कार्य हो. And this Muslim told, "No, I follow Quran." र त्यो मुसलमानले चाहिँ भन्छ, हैन मैले त कुरान नै पालन गरिरहेको छु. Mullah asked, "How? It is very this Quran mentions that what are you doing?" मुल्लाले सोध्नुहुन्छ कि कसरी भयो यो, कुरानमा कहाँनिर भनेको छ तिमीले गरेको गतिविधि गर्न मिल्छ भनेर. What you see, it is mentioned, eat, drink, and enjoy life in Quran. र
त्यो मुसलमानले चाहिँ कुरान देखाउँदै यहाँ हेर्नु त यी खाऊ पिउ अनि जीवनको आनन्द लिऊ लेखेको छ. Mullah told, yes, but next line mentioned, and then you will suffer of this activity. त्यो त हो, तर अर्को लाइनमा लेखिएको छ कि यसो गर्नाले तिमी यो गतिविधिहरूबाट दुःख मात्र पाउनेछौ. Oh Mullah, who can follow all Quran? I follow what I can accept. ए मुल्ला कहाँ सबै कुरान पालन गर्न सकिन्छ त, म जे सक्छु त्यति मात्र गर्ने हो. So, the same, if we accept only part of truth, what is good for us, we cannot understand all, and then it will be some defect in the end. र हामीले यदि सम्पूर्ण आदेशहरू पालन नगरेर एउटा अंश मात्र पालन गर्न खोज्यौं भने अन्तिममा गएर त्यसबाट त्रुटि नै निस्किन्छ. Two multiply 2 equal 6. So, if you will do some mistake in the beginning, even in simple calculation, then of course in the end it will be great mistake. यदि हामीले 2 गुना 2 6 हुन्छ भनेर सुरुवातमै यस्तो सानो एउटा गल्ती गर्यौं भने अन्तिममा गएर त्यो सबै नतिजा नै त्रुटिपूर्ण हुन्छ. Yeah. That's why we need process as it is. त्यसैले हामीले यो प्रक्रियालाई यथारूपमा अवलम्बन गर्नुपर्ने हुन्छ. Like Bhaktivinoda Thakur also in one bhajan he has mentioned, Bhajare amar mana atimanda bhajan vina gati naire. So, my dear mind, how foolish you are. भक्तिविनोद ठाकुरले एउटा भजनमा भन्नुहुन्छ, ए मेरो मन तिमी कति मूर्ख छौ त. Without worship to Radha and Krishna, there is no means of spiritual advancement. राधा कृष्णको भजन नगरिकन त आध्यात्मिक प्रगति गर्ने कुनै सम्भावना नै छैन. So it means in spiritual life we need to see aim, what we want to actually achieve. त्यसैले आध्यात्मिक जीवनमा हामीले अन्तिम लक्ष्य परम लक्ष्यलाई त्यसमाथि विचार गर्ने बानी बसाल्नुपर्छ. अन्तिममा हामी के प्राप्त गर्न चाहन्छौं त. And then we need to accept the instructions mentioned in Shastra and coming from Guru and other devotees as it is, without some deviation and speculation. र त्यसपछि हामीले गुरु तथा शास्त्रबाट प्राप्त हुने आदेशहरूलाई जस्ताको तस्तै कुनै त्यसमा तोडमोड नगरिकन पालन गर्नुपर्ने हुन्छ. Of course, if we will talk about eternally liberated souls, their position actually secure. अवश्य पनि नित्य मुक्त जीवहरूको बारेमा कुरा गर्ने हो भने उहाँहरू सधैँभरि सुरक्षित स्थानमा अवस्थित हुनुहुन्छ. Because they never have contact, they even don't know about material energy and material world. किनभने उहाँहरू कहिल्यै पनि भौतिक जगतको या भौतिक शक्तिको सम्पर्कमा आउनुहुन्न, यहाँसम्म कि उहाँहरूलाई यो भौतिक जगत भौतिक प्रकृतिको बारेमा थाहा पनि हुँदैन. Sometimes some soul with special mission coming to material world. कहिलेकाहीँ केही उद्देश्य लिएर विशेष जीवहरू यो भौतिक जगतमा आउन सक्नुहुन्छ. Yeah, and we know many examples in the past. It happened, and always it has happened like this. र हामीलाई थाहा छ कि अतीतमा यस्ता धेरै घटनाहरू घटेका छन्. It is called like
it is called Shakti Aveshavatara. It is somebody who is empowered by the Lord to do some special mission. यस्तो जीवहरूलाई चाहिँ शक्त्यावेश अवतार भनिन्छ, जसलाई चाहिँ भगवानले शक्ति प्रदान गरेर कुनै विशेष उद्देश्य पूर्ति गर्न पठाउनु भएको हुन्छ. Our Srila Prabhupada directly was directed by the Lord to come in material world to translate Shastra, to give bhakti to people. हाम्रो श्रील प्रभुपादलाई पनि भगवानले यस भौतिक जगतमा आएर शास्त्र अनुवाद गरेर यो सबै जीवात्माहरूको उद्धार गरिदिनको लागि पठाइदिनु भएको थियो. And we know also that our great acharyas like Bhaktisiddhanta Saraswati, Bhaktivinoda Thakur, they also incarnations of some manjari. र हामीलाई थाहा छ कि हाम्रा महान आचार्यहरू भक्तिसिद्धान्त सरस्वती ठाकुर, भक्तिविनोद ठाकुर उहाँहरू पनि मन्जरीको अवतार हुनुहुन्थ्यो. It means if we are connected with such great devotees, with such pure devotees of the Lord, we can be free from influence of material nature, from our conditioned situation, and come to transcendental level. र हामीले यो कुरा बुझ्नुपर्छ कि हामीहरू यस्ता महान आचार्यहरू, महान भक्तहरूसँग उहाँहरूकै सम्पर्कमा रहिरह्यौं भने हामीले सजिलै यो भौतिक जगतलाई पार गर्न सक्छौं. The same in other spiritual tradition like Christianity, also who is meditating, who is follow instructions of Jesus Christ, also can develop some love to God. त्यस्तै ईसाई धर्ममा पनि यही चलन छ कि जसले येशू जीसस क्राइस्ट माथि ध्यान गर्छ, जसले उहाँको उपदेशहरू पालन गर्छ, उसले सजिलै पूर्णता प्राप्त गर्न सक्छ. Problem of modern life is that people they accept only what they want. They not accept all instructions as it is. तर आधुनिक जीवनको समस्या के छ भने मानिसहरूले आफूलाई जे मन लाग्छ त्यो मात्र स्वीकार गर्छन्. उनीहरूलाई जे चाहिन्छ या त्यहाँ जे सबै कुरा बताइएको छ सबै कुरा चाहिँ स्वीकार गर्दैनन्. So in Vedic Shastra it is mentioned that we need to know how to use our body, our mind, our intelligence and devotional service. र शास्त्रहरुमा बताइएको छ हामीले कसरी आफ्नो मन, शरीर तथा बुद्धिलाई भक्तिमा कसरी प्रयोग गर्ने भनेर बताइएको छ. It is actually the benefit of human life that because we have this material body, we can act, we can do something practically, can do for service to Krishna, to God. यो भौतिक जीवनमा भए पनि यो मानव शरीर पाएको फाइदा के छ भने हामीले भगवानको सेवाको लागि केही न केही गतिविधि गर्न चाहिँ सक्छौं. The same, we need to know how we can engage our mind and intelligence in devotional service. त्यसैगरी हामीले आफ्नो मन र बुद्धिलाई पनि कसरी भक्तिमा संलग्न राख्ने भनेर पनि हामीले बुझ्न सक्छौं. And also what for example in many places in Bhagavatam and Bhagavad Gita it is mentioned how we can do process of devotional service. र श्रीमद् भागवत तथा भगवत गीतामा पनि कसरी भक्तिका विभिन्न प्रक्रियाहरू अवलम्बन गर्न सकिन्छ भनेर बताइएको छ. So also in one instruction, in one place of Srimad Bhagavatam, it is also very important instructions how we can be free from Maya. श्रीमद् भागवतको एउटा खण्डमा पनि बताइएको छ कि हामी कसरी मायाबाट मुक्त हुन सक्छौं. That is mentioned that living being in material world they absorbed in external illusory energy. यसमा बताइएको छ कि जीवात्माहरू यस भौतिक जगतमा बाह्य भौतिक प्रकृतिद्वारा बहिरङ्ग शक्तिद्वारा बद्ध भएका छन्. And because they are covered by material energy, they misidentify themselves as material body. र उनीहरू भौतिक शक्तिद्वारा बद्ध भएकोले गर्दा उनीहरूले आफूलाई शरीरको रूपमा गलत परिचय दिएका छन्. When in such situation, appeared immediately some material symptoms like fear,
greed, lust, anger, and so on. र यस्तो बद्ध अवस्थामा चाहिँ के हुन्छ भने हामीमा भय, लोभ, Krodha. ईर्ष्या, क्रोध यस्तो अनर्थहरू उत्पन्न हुन्छ। So, it is happened because living beings, they like forgot about their real constitutional position as a servant of the Lord. यो किन भएको हो भन्दाखेरि जीवात्माले आफ्नो भगवानको दास रूपी आफ्नो शाश्वत परिचयलाई बिर्सिदिएका छन्। It means that we are saying that living beings, they turn away their faith, their activities, everything from the Lord. यो के भन्न सकिन्छ भने जीवात्माहरूले भगवानका गतिविधिहरूबाट आफ्नो मुख अन्तै मोडेका छन्। And because spiritual energy not coming, but needs to live somehow, then this place will be filled with material energy, material activity. र आध्यात्मिक शक्ति नपाएपछि त्यो जुन एउटा खोक्रो अवस्था सिर्जना हुन्छ त्यसमा कुनै न कुनै शक्ति त भरिनु पर्छ अनि त्यसमा भौतिक शक्ति भरिन पुग्छ। So, and Bhagavatam explains that this position, it's called illusion or maya. र भागवतममा बताइएको छ कि यो अवस्था भनेको भ्रम वा माया हो। And what we are talking about now, it is that understanding our real position and how we can be free from illusion. अहिले हामीले के सम्बन्धी चर्चा गरिरहेका छौं भने आफ्नो वास्तविक अवस्था कसरी बुझ्ने र यो बद्ध अवस्था भौतिक अवस्थाबाट कसरी मुक्त हुने भनेर हामीले बुझिरहेका छौं। And actually one of the main point in our class that only know about this, it is not enough. र आजको हाम्रो प्रवचनको मुख्य कुरा भनेको के हो भने यसबारे बुझेर मात्र हामीलाई पुग्दैन। We need to do some activities to really get benefit that we are devotee. र हामी भक्त हौं भनेर सिद्ध गर्नका लागि हामी कुनै गतिविधिमा पनि संलग्न भएको हुनुपर्छ। That's why it is also recommended in Bhagavatam that intelligent people, it means we need to become intelligent. र भागवतममा चाहिँ बुद्धिमान मानिस हुन सल्लाह दिएको छ। हामी पनि बुद्धिमान हुनुपर्ने हुन्छ। Means we need not only accept knowledge, accumulate knowledge, we need to develop also intelligence. हामीले ज्ञान बटुल्ने मात्र नभएर बुद्धि विकास गर्नेतिर लाग्नुपर्छ। It is very important topic actually that we need to understand properly. यो चाहिँ हामीले बुझ्नुपर्ने निकै महत्त्वपूर्ण विषय हो। But for this, of course, we need to accept spiritual master and as a sadhu or devotees who can help us and lead us in our spiritual life. तर अवश्य पनि यसको लागि हामीले गुरु तथा अन्य साधुहरू को छत्रछायामा बसेर आध्यात्मिक जीवनमा अघि बढ्नुपर्ने हुन्छ। And then our practice of bhakti become successful and bring some results. तब मात्र हाम्रो भक्तिमय अभ्यासले कुनै यो चाहिँ प्रभावकारी हुन्छ र यसले केही नतिजाहरू निकाल्छ। Yeah. It means it will bring to us fruit of bhakti. यसको अर्थ के भने यसले हामीलाई भक्तिको फलहरू प्रदान गर्छ। Prema bhakti. प्रेम भक्तिको फल प्रदान गर्छ। So today we discuss about some basic principles of Sambandha Gyan. आज हामीले सम्बन्ध ज्ञानको केही आधारभूत सिद्धान्तबारे चर्चा गर्यौं। It means the position of the living being and Supreme Lord. जीवात्मा तथा भगवानको अवस्था
को बारेमा चर्चा गर्यौं. Such knowledge, it's like GPS system. Yeah? Like GPS system, when we can see like map where we are and our final destination, where we want, and route, how we can achieve this. यस्तो ज्ञान चाहिँ एउटा जीपीएस प्रणाली जस्तै हो, जहाँ चाहिँ हामीले एउटा नक्सामा हामी कहाँ छौं र हामी जानुपर्ने कहाँ हो भनेर छर्लङ्ग देख्न सक्छौं. I think maybe nobody of you not using the GPS system. सायद तपाईहरुले यो जीपीएस प्रणाली प्रयोग गर्नु भएको छैन होला. But in big cities, big cities, I don't know, in Kathmandu also maybe, yeah? We use in Delhi. We use during Vrindavan Yatra. Yeah, it is like not practical. Even driver who doesn't know actually all big city, but if he have such system, he can leading by this system, you know, go left, go right, straight, and easy can reach final destination. यो जीपीएस प्रणालीले यति सजिलो बनाइदिन्छ कि एउटा ठूलो शहरमा कुनै नयाँ चालक गएका छन् भने पनि यसको प्रयोग गरेर दायाँ बायाँ अगाडि पछाडी कता जाने हो त्यो सबै थाहा पाएर उ जहाँ पनि पुग्न सक्छ. So if we have such transcendental GPS system, you know, then by such instructions we can also achieve success of our life. र यदि हामीसँग पनि यस्तो दिव्य जीपीएस प्रणाली भयो भने हामीले त्यसको उपदेशहरू पालन गरेर कहाँ पुग्ने भनेर थाहा पाउन सक्छौं. So for this we need have this device. यसको लागि चाहिँ हामीसँग एउटा यन्त्र हुनुपर्छ. And what's the device of this system? त्यो यन्त्र के हो त? Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, you know. त्यो चाहिँ भगवत गीता, श्रीमद् भागवत, चैतन्य चरितामृत हो. Actually, these books should be not like virtually respected, but they need practically or physically we need to have at home with us these books, these instructions. यी पुस्तकहरू चाहिँ काल्पनिक रूपमा सम्मान गर्ने मात्रै नभएर यिनीहरू हाम्रो घरमा आफूसँग हुनुपर्छ. And of course need open these books and start study. अवश्य पनि यो पुस्तकहरू खोलेर पढ्ने पनि पर्ने हुन्छ. Under the guidance of somebody who already developed some level of bhakti. र कुनै भक्तहरूको आश्रयमा बसेर जसले भक्तिको केही एउटा स्तर पार गरिसक्नु भएको हुन्छ. So if you use such opportunity to cultivate bhakti by association with devotees, then we can become free from influence of material energy and develop pure love to Krishna. र यदि हामीले यस्तो अवसर भक्त संघमा बसेर यस्तो अवसरको लाभ उठाउन सक्यौं भने हामीले सजिलै शुद्ध भक्ति विकास गर्न सक्छौं. Hare Krishna. So, any question regarding this topic of our position in material world? So then I can wish you, to accept instructions in Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam with all heart and really follow them to develop pure bhakti. र हामीले भगवत गीता तथा श्रीमद् भागवतको निर्देशनहरू हृदयदेखि नै अवलम्बन गरेर तिनीहरूलाई अनुसरण गर्ने प्रयास गर्नुपर्छ. This story, for once,
with Vidura. It is not actually he asking questions not for himself. He was so great, pure devotee from beginning. Actually, it is for us. वास्तवमा यहाँ विदुरजीले आफ्नो लागि यी प्रश्नहरू सोध्नु भएको होइन। उहाँ त पहिलेदेखि नै महान भक्त हुनुहुन्छ, विद्वान भक्त हुनुहुन्छ। उहाँले त हाम्रो लागि प्रश्न सोधिदिनु भएको हो। But this is example of these principles, how we can cultivate bhakti, how we can understand answer of such questions. तर यो त हाम्रो लागि हामीले कसरी त्यस्तो भक्तिलाई बुझ्ने, कसरी त्यस्तो भक्ति पालन गर्ने भनेर यस्तो प्रश्नहरू सोध्नु भएको हो। Whatever we are hearing some instructions, we need to understand practically how we can apply this in our life. हामीले जे पनि निर्देशनहरू श्रवण गर्छौं त्यो निर्देशनहरू आफ्नो जीवनमा व्यवहारिक रूपमा कसरी उतार्ने भनेर मनन गर्नुपर्ने हुन्छ। Maybe in the beginning we think that it is like some theoretical questions, but actually all these questions that connected with our spiritual life, with real life. सुरुमा हामीलाई यो विषयवस्तुहरू केवल सैद्धान्तिक रूपमा एउटा मौखिक कुरा मात्र जस्तो लाग्न सक्छ, तर वास्तवमा यो हाम्रो शाश्वत जीवन, हाम्रो आफ्नै जीवनसँग सम्बन्धित विषयहरू हो। It is a very important idea that we need to make our spiritual life like interesting, alive, not bored, not like some. त्यसैले हामीले आफ्नो आध्यात्मिक जीवनलाई अलि रोचक बनाउन जरुरी हुन्छ, अलि सक्रिय बनाउन जरुरी हुन्छ, त्यो अल्छी लाग्दो बनाएर हुँदैन। We can see example of great devotees that when they chanting Mahamantra, when they singing bhajans, when they reading books, they not do this like externally. They really feeling some transcendental emotions. हामीले धेरै यस्ता घटनाहरू पढेका छौं कि जब महान भक्तहरूले जप, कीर्तन वा भजनहरू गर्नुहुन्छ त्यतिखेर उहाँहरूले सतही रूपमा मात्र, बाहिरी रूपमा मात्र त्यस्तो गर्नु हुँदैन। उहाँले वास्तवमा ती सबै गतिविधिबाट दिव्य भाव अनुभव गरिरहनु भएको हुन्छ। It is example that that our spiritual life, it is actually real and practical, and we really can develop such connection with Krishna and such feelings, such emotions. र वास्तवमा हाम्रो आध्यात्मिक जीवन चाहिँ यथार्थ हो, यो चाहिँ व्यवहारिक छ। वास्तवमा हामीले पनि भगवान कृष्णसँग त्यस्ता भावहरू प्राप्त गर्न सक्छौं। Like what I give you last realization. एउटा अन्तिम अनुभूति हजुरहरूलाई सुनाउन चाहन्छु। It's about chanting. यो चाहिँ जप सम्बन्धी हो। But yesterday we have such experiment, yes? हिजो हामीले एउटा अनुसन्धान जस्तै गरेका थियौं। We usually devotees they chant in mood of vipralambha, in separation. प्राय भक्तहरूले चाहिँ विप्रलम्ब भावमा जप गर्नुहुन्छ। They are very serious and chanting. उहाँहरू चाहिँ निकै गम्भीर भएर जप गर्नुहुन्छ। No, it is good if it's really we are feeling separation, but usually we are chanting like mechanically. यो यदि हामीले विप्रलम्ब भाव, त्यो बिछोडको भाव हामीले अनुभव गरिरहेछौं भने त राम्रो हो, तर प्राय जसो हामीले यान्त्रिक जप गरिरहेका हुन्छौं। And we tried to chant with some emotions. र हामीले चाहिँ केही भावका साथ जप गर्ने प्रयास गर्यौं। Emotions that we are grateful to our acharyas, to Krishna, what we have. र हामीले कस्तो भावना राख्यौं भने हामीहरू आचार्य तथा कृष्णहरूप्रति हामीसँग भएको वस्तुको लागि कृतज्ञता व्यक्त गर्यौं हामीले। And we are feeling ourselves happy. र हामी आफैले पनि आफू खुसी भएको अनुभूति राख्यौं। It's not actually artificial because
this ananda resides in our heart. यो वास्तवमा कुनै कृत्रिम अभ्यास होइन, किनभने यो आनन्द त हाम्रै हृदयमा अवस्थित छ। How this Padre Prabhu sung, Bhakti resides in your heart like the nectar in the golden pot. You're so kind and smart to spread the love of God. So, Bhakti and Ananda resides in our heart. र पद्री प्रभुले एउटा गीतमा गाउनु भए जस्तै भक्ति त वास्तवमा हाम्रो हृदयमा नै अवस्थित छ। So, if you sit and chant Mahamantra with such mood of happiness and simply your smile, त्यसैले यदि हामीले त्यस्तो भावना मनमा त्यस्तो भावना राखेर महामन्त्रको जप गर्छौं, हामी खुसी भएको अनुभव गर्दै जप गर्छौं। if you have not smiled, you can show teeth. यदि त्यस्तो हाँसो आउँदैन भने दाँत देखाउन सकिन्छ। Like this. Haribol. Can you show? Not like this. Well, immediately eyes is not sleeping. You become active. यसो दाँत मात्र देखायो भने पनि आँखा ठुलठुलो भएर खुलिहाल्छ। So you try to chant for beginning 1 round Mahamantra with such position and smile. त्यसैले कम्तीमा एक माला आफूलाई एउटा हाँसोको मुखमा हाँसो निकाल्दै आफैले निकाल्दै भए पनि एक माला जप गर्ने प्रयास गर्नुहोस्। And then you can see what will happen. त्यसपछि त्यसको नतिजा के हुन्छ हजुर आफैले अनुभव गर्न सक्नुहुनेछ। If you want to know how to chant in Vipralampa mood, in separation, it is another instruction. यदि विप्रलम्ब भावमा बिछोडको भावमा जप गर्न चाहनुहुन्छ भने त्यसको लागि फेरि छुट्टै प्रक्रिया छ। But I mean that we need to make our spiritual life real, alive. र मैले भन्न खोजेको चाहिँ के हो भने हामीले आफ्नो आध्यात्मिक जीवनलाई सक्रिय बनाउनु पर्छ। Whatever we are doing at home, without relatives or ourselves, we can feel it with some transcendental emotions. र हामीले जे पनि गर्छौं आफ्नो घरमा वा आफ्ना साथीभाइसँग जे पनि गर्छौं त्यसलाई चाहिँ केही भावना उत्पन्न गराएर त्यसलाई दिव्य बनाउने प्रयास गर्नुपर्छ। Yeah. And of course we need to know the principles what we discussed today, because it is like the basis for cultivation bhakti. र अवश्य पनि हामीले यसको आधारभूत सिद्धान्तहरू बुझ्नुपर्ने हुन्छ जुन हामीले आज चर्चा गर्यौं, किनभने यिनै सिद्धान्तहरू चाहिँ भक्तिको मूलभूत आधार हो। Okay. Hare Krishna. Nantara Srimad Bhagavatam ki jai. Śrīla Prabhupada ki jai. Guru Premanandi. Jai.